nama anak kuni akan ya dua nami ya dua aku daksai holan tangyang mi di bangidoho tujulun nebatu dohot dinaro rajai marmeme hami anakom marhite hite ringgit sitiosa raja nami tarzal hami mai tutio nama pasar yang nami tokatik kena pro akar raja belum tuk semonipe pang bayan nami pangarubion nami marano pukam akar raja nami ula-ula horas mahamu ula-ula nami horas mahami nambor sirok oti hami raja nami Wala tama kamang koru. hula-hula nami nasiyang peparan yo putih bisa lasi hukman no muse hula-hula nami peparan yo pemarasang uduk mau hula-hula nami peparan yo pengsidapun lasi uduk mau hula-hula nami saluna silitoma lubis tapu dot hula-hula ni yana kon nami nuaipe Bye majo panumun nai raja nami permisi kami.
di perbu ini holong nami ima na huwag kami perbu bir asa jupang mapadot ni nama tuai asa firma poki baul-baul panamonan asa firma ditutup dimu luju-luju nang pangomongan matuju mau itu si Raja Mangboru ditaringot ni si bubuan namin aki ditaringot ni ida halas do dek si mudurudu tupe ang pakatan na Raja Mangboru diulang sarima Raja Mangboru Pastor na bir alay betak tumarok tu pagi do katutulang namin dia di nasila sa pasiro na dengan baik damang jolo mang kodang mulai-mulai manupak mau putta mula jadi bajak kemanang pertandingan bemba main Roma kami lao manok hamu saluk na ulan kami rupang saluk tung semua dia be di hanor nami karaja bolo nak kainang suri badan las marmani dagi las tentu abang perde nami asaro kami lao mendapat mula ulan kami baik ma Peparan ini yang betul. Tung semonipe. Kalau nami pamurom, hidup na tu tok karong butung mertuis, meradok pun bulan. Raja nami raja ni ulah-ulah, merotung namar hodit kami noy. Gad nama dah hodit kami tok katik kena nengro. Asa titti mana tino pagulang-gulang maparahuna. Tuk somonipe na huwag kami tuhan mo na saluna saya gurang ma di hamu pinasok somonipe raja mo doon patuhan namin muli ating mator sudah mo dinaro amo Raja Mangboru manoto humasaba pasato perbunan serhamu tuhami hula-hula muna asado nami Raja Mangboru kuning lang biak dipinasa na botar limunudurian tusi hamu Raja Mangboru mangalaka saya tusi mana botar persaudia matutu raja nami jadi somonipe Raja Mangboru kami pesi raja ni hula-hula muna takas tu di holong nami namar lagi kami pini nengro matutu pada potok kamu di pasatu perbulan setara nami marhide-hide tortor nami di hamu saluna terlumu bima di boru nami di nami berarti kematahan raja bolon raja ni hula-hula adong padon ni nama tuai saya ni nasilop paubi dua silop pagarong Tuong di hela nami do di boru nami be nataruli selusuni mahamu dapotan uli las dorohan nami di sini jadi raja iman seorang mayat bola nejul om mapasatan kota pasu baru langsung maitan nomor mebet dan memerik tiki alana iklim seorang nomor bersahabat oke dalam dalam dia ira oke jadi seorang ini mapande nami gabi alana mangaliang mahami hutla pasu marhide tortor nami Baidamang tu nama orang liati, tas pada mutu kadang pasui. Pesta
saudari Masioria saya orang Bombi Parna Margana Asdoi Auriana satu tujuan
Ruya. Oras sa mga ako namin naman dalo. Tunggandan kami hula-hula unang kamanglan siya. Matutu. Mau lihat mga raja ni hula-hula. Sa luhok na mo robongan ni nahapon siyang sini. Marhide-hide tanyang. Lubobi marhide-hide. Ringi siti ora suara. Setelah itu dia nama jalon nami to katikin nanggo. Nang dihamu nabe akapariban nami ate. Kuberin ko akaboro lihat betul. Selas ruang nami ya. Pabena munai. Kuli polot to nakalingilan ng pungas sumuni. Katong ibat to sumuni. Tidak mo siya to hamu. Molibas sumuni nang disino horong rohani. Ate. Magpe. Tu diurama pasarian mo to katikin nanggo. Nang ditulang nakali. Tulang ate. Mantan guru ate. Ulat ditulang na. Di pabena mo to nyon. Opungon. Jadi sumuni maberdoa na merjau kok menauli. Jadi kami bapak nang opala mangipas dulu kami dok ang ginaminin. Tulang. Kok oras ngam. Oh, ino. Bea, jalo mo kodong motong, aparsikyaw pasata itu baru namin. Nagpola mahuwi. Oh, no. Gamba. Oh, ayun. Oh, gitu. Hina paruwas ba? Asa tatulikan hiyan. Itigit. Ano pong post na tulan? Pinoy Radio. Kuya Titi Kaubara. Goyang-goyang, mari bergoyang, papagina, kita maposo, pasagina, mahuhuda, pasagina, mariana, kita bergoyang, rata mengibat kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Tulang dombe, kita berkusuk tiur, tak mahina, banyak pindah-pindahan, pada kita, suntuk pipi-piratan, dari kita, duduk pipi-piratan, kita bergoyang, rasa bermusik kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Pingguli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, kanan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Kanan di atas, bergoyang sampai bertimbus. Asik dong memang asik sambil bergoyang gigi. Awas digoti, oh lilang boy mari digini. Awas digoti, oh lilang boy mari digini. Sudah. Tulang dombe, kita berkusuk tiur, rahmanita, happy-happy-happy pada kita, suntuk di pikiran, mengkalipkan kita, duduk di pikiran, kita bergoyang, rata mengibat kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Sudah! Ea-eo, ea-ea-eo, ea-eo. Pingguli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, kanan di atas,
Roro kami pasato turun-turun di Sipangarat di Asik ko Iden. Asik ko Iden ni. Karena orang lobi. Asik ko si. Ulang masih cok kita. Asa tupak sa undok ko ni hasil dua. Asa titing mana tinopa. Puro wes di Roma. Tuk sa dia be. Nagui ta masata ni besa tikyon. Amat tari batama namang gui pas-pasuna. Jadi mata sarang. Hebat itu. Boleh punya tempat, asal roh lihat pak. Oh. Apa asik ko Iden. Asik ko Iden. Masa rohami. Asik ko Iden ni nak kere. Iba dihilang itu Masih jelas di rohan kami. Son buah kami do indahan nalas. Dohon dek si dulu. Dek tio dek kisah dek kenamok. Hari dia bersumpah ni kalau enggak bertemu ni. Kalau pagi debata aja pada tutu. Hela kami dohon guru kami. Sisa ada uduran, sisa ada tahi. Laho madalaki akal dari kodi. Semua ni dohon sisa ada tahi sada loak kamu. Nolodong akal di pikiran rohana. Las marohani daging nangko di murah. Mari kehite na pasatan dan las dodek ke dulu. Asa sahat matanya nangko di debata. Bersumpah nyo. Na berbahagia dengan nangko do kami. Dudulang kami di sekolah dua tujuan anak tujuan guru pahamu asa do kami nasab natu. Sila ko dipahami. Grabe itu Pak. Abang kasih kop dia sebab tanya kau. Kasih kop. Kakre. Jadi semua ni mangguru. Oma mangguri mangguru. Pakuhina mangguru dah. Jadi nas pasahan kami masih tulang. Sekarang dah hangat tulang. Pasahan kontek ke tuwe remuna. Kalau ke sana. Dua nama kasih kop dia kan kop dia di Karowa. Seluruh kita. Aja risiko dia lama baru mau kami tu dia. Dia kerja itu baru Kaboha, judi, buah besarana, kasih kau isika, judi, kasih kau isi dan. Disor rohani tulang, disor kaisura. Buat kami disor, kena mokmok, kena bornis. Saya coba disana untuk ini. Siang dia matutu, bakar nama mintor. Kita betul hatta di hamu, dari pasar. Jala, dikasih kasih tua maka cuma sarap yang dua. Disor buat kami di kena mokmok, depresi buru-buru. Mengutuh anak dong, mengutuh guru mau di hamu berlewat turun lah. Asa sama hatta ni tua-tua marohon kami. Siti di masih dokter orang pengaruhnya. Suksong ribe, dek kena ngomong ang fasat. Kain ko dari kain rugo-rugo. Las baru hari bareng, las baru itu. Soalnya kasih orang ini. Itu, mana Salam mak. Jadi ni, awak kasih kau berjudi, kasih kau. Apa di mata kasih kau isi. Nak kere. Nama bu balik sana buat kau ni. Abuna saluhna na hotak. Jadi di tanah Malangatu, abuna siapa? Berhita si panganan na panganan abuna. Dek kena minuan di hula-hula. Bertukar lima dari sini abuna. Tidak na tua-tua. Dari sana aku tu kolam-kolam pengaruh. Orang mana? Pada tu betul ni na tu paru pasal kami tu abuna. Si begitu. Macam ini iso. Lagi bu, lagi. Ako bilang ako. Tukunin na na. Ako nang sigan asal turun ako din nang bekau tu para gadan. Kurang mo jalo hamu siya na auto para nang. Na. Kalau boleh lo boleh lagi kau ni. Tengok lo. Amo ko kuji. Pokol dua. Kemo di baru tu. Ibato ni Pangoli, si Hombing, si Majuta, kisah saya nana. Mororonggo aku ada kamu nak. Si Tohan. Mororonggo aku ada perusahaan. Masahamay. Kemo di bato kami na yardo. Ada solonggo aku sa ilo. Parkagong, Parnagasaribu. Aronggo aku ada kamu. Parkagong, Parnagasaribu. Iya, dia. Dia aku, aronggo aku. Kemo di bato kami na sa Sibaragas. Oke. Terima kasih. Aronggo aku di amuna motor kami. Jadi sama ni marilang baru. Di taulan ni Daspelo dari kena pasal tami. Asal Siti masih gopak orang-orang para orang. Dia masih tu kau dulu. Dan kemo na mula ni si pangalon na butar pasal tami siguro mo pinasunat mertua mga mamu. Oh. Mana tu aku itu? Di mana tu aku itu amuna? Mororonggo. Dan kemo di Kita ia doa untuk
Alila berzolo bahwa orang nabi tatas naktuho pa mamangati tukarmay. Ngolo na hudang kami na ng surat kami sa ono puluh itu halak na daliw na puluh. Berarti 4 juta ono 10.000. Efek nga 4 juta ono 10.000. Ima boros baradagan sepasatong namin kita na sa baradagan dohot boro baradagan. Yung may na alilo sa tatang ligatut pa muna ano hudugin ka gara asa sungan na mulay ahanuan na masaw kati mulay sa mga ahanuan na masaw ala hebing inang na jadi so ni para niya paradang dinabatoreon lang sa ulauta tulus doon din kapagala di ba sa tamo natabay hudiyo marite magkapukadya putay aki amata karna ng ro horas sa minamajaro, horas sa mga masakaton, to horas na may nasalu na naman so mali mamanduhan namin ito hasyang kami, mo na niya sumutot kung para niya presya sa nga mau natin gulong. Jadi mau dibuat kami nang ente nak buat kami semua nasi aku makan di buat time. Saya paso-paso rumah tangga muna ang boro, langsung ng boro namin. Dahil siya ito pamuli kita doon muna. Nang kaya muna, berangkat ito tayo paso namin, tanong namin. Dahil nito hamon na ay paso ng gatang lumor, hindi po ito kasi makas ni Roha, iluwat ito. Isa ko yung boro, so nga status yung nakapatutan ng boro at pangako hita. Ipasat kami mga lope, mga tinutupatan na sa mga muna. Sa mga ilang kumatay, o piyara mo namin, nang-break ka muna sa gabigahan ni Roha na boro. Alay, tatangyan ko pa sa lakunipang na kumataw ninyo kung wali na kamas na nung gatabi ka na sa mga Sa ibarian, machisus di malusan
Sangkar ninda asabinain hur-hur. Nung marohami man naboto kamu, dia fanatikot iman itu lang nihiranan. Asabinoto partuturo, margar to himamuma. Modate gabi jala horas majala gabi masih jalo di marak tulang hilang. Ima hilang marka si hopping lubetur. Sangoni mabubana. Gabi majala horas par horasam bandihita. Terlalu memang dihamu si raja ni tulang ni helanami. Takas tu tiba waktu kamu tu hami ima dilega-lega tatarmu. Sapa kalian boru tu amang boru marga silaban. Ima pinapernupui si hobi lubatur. Aham dodin balu di bertubuh di song. Rodo hami yang gidelimu. Di napasahaton ima. Nakin apara sidali hang doli dilega-lega tutur maghiut cerjang buruta marga silaban hudal hamidu amang tudu sipangano juhud natabu juhud nomor sadarai tuk songoni pe nago terpasatami songon na hudal hami sian raja ni buruta marga silaban lasma rohamu majhar gabi jala horas jalan lain pe hang doli apara sidali dilega-lega tutup di dikion takas lahu berekami hujal hami sinawani boru nami ima na oksisaraboru hita ima di beremu tu sirajane mangurta marga silaban dak pulu roh nami na harap kami majalo sinawani boru tay tuk samanop pinabuta pasatami samon warbuilas roh nami marboto kamu asa jupang modoh na nalima tuai bagot nomor hantu dulu nomor rupiah oras samulia ang doli namin hajalo tunggadana ni hami di lega-lega tutur ang ginulu namanganya sila mo di hami pete jo asa jolo ne lusa jo baru ne lusa pasaha mak kadi dong diduli mulai tema di hamuna marhite pamorot tau marang giduli mahamin lain Tuhan gabi ima markan hapu moro hamin nak disukut tau markan hamin yang bahamu kalau sukut tami sanwari alang hubut hamin markan hapu kayo naik di haroromuna apa dari tikyom madapotok kami hahadulimuna marga lubeturuan mulai tema tapasahat tutuhatta dia katik dia kanasal pun di jalohamu sinamo ni boruta HBB totong gomar seroa lemah tu tiari sedari tutu ngatak kasta bere majalo pasu-pasu padong nasarebion nasiri sebagai jorong Tuhan rak martang yang maida tutuhatta asang kia beret taruh boruta helamuna dok boruta dok tadi kena ro gabi jol masih diru ditonga-tonga ni marga hapun suk songonima nang ditonga-tonga ni marga si hobi molo nabi nasa muna itu hami dua menit kami nih nunga tungkurang sinamo di jalo hamuna siapa moromuna laos di pasar tamu tuh hame musek HBP totong gomarasina mulai ada mani hamu ala di pasang apamu hami hahaduli mura tuh hamu margan hapu dohono nama mulai di gudang ma di hamura lemba tuh suak semonima nang diberi nami dok baru nami jadi open aja pasahat ma sinamo ni borutta itu hati Tuhan jadi
Mulai tema ngatung maselas rohanami majalo sinamo ni borutay nung di pasat tamu jala di piyak ko kamu hamiyak ka haduli muna ang giya matok katikinan ng roh saat makasupasok saat maduli saat madalinggan si pasaton di Tuhan tuhita na maranggi mulai tema dihamuna ang ginami ala di pasat tamu sinamo ni boruta tuhami suk sumani man ang dihamuna dari nami dok boro nami pas dosong sinakit molo pangitubu maragan hapon ma molo penudun hame ma odi dosilo honon na sian hame tulang mula hok bejowi hok bergulang-gulang manang boro di sebelah nak beri natotong doi boro di tulang matutu gabe masalah horas jadi semani bapak denami gabe ala neng marsar mahami ima dilegal-legal tutur alhamdulillah nami dia pada tikut ima tulang ni helanami baik damang-amang musik teh dihamuna natoras ni helanami laos maulat di dunang dohoron nami marite-hite akka jeripaya hura jaga biboy itu sa luhut na akka ulaw taon di bagasan sonang dohot na sinuha ala di rodo hami natoras di parumay muna ima pasahaton tulus pancama asa macam daun mon macam nadingkan asa sama patokon di pasai madu horong nami atau kaduka mato buto dulupi atau hati buto horong asa lileng gadang ma ukur muna sahat muna barini sahat muna marnono atau kita piandiron nami ala naholak kamu na nama jadi mak ikut kuat doi botok jadi saluhut nai nungabe Tuhan itu na mangaturi lasmaro hamu na siganda umur hamu asa boy bere kamu na to kari mangihut pangabahan yon akapu para muno upasahatani ulus na gajang dalas toprak gajang ma barita las roha akabigyon tanyan tuadopan tua kapudian nyaryon akabarita las roha torok nang aka rampuna sai torok at tua kapu para muna siang anak dong capuru asa gabi boy adong akama mulihita jadi wape di amuna parmusik kami ala ni pasahaton nami ma ulos pacamot tuwi boto nami baik damang ma musik kau parmusik
7.000 per metro stok kini foto. Yo guru. Songoni nang dihela nami be. Marhabi bapak madong 25 bapak. Alai ba songoni madul horoa. Adong nak kasih pendek umur. Alenak songoni adong dohami bapak mo kepenso. Son. Mari telas ni rohanami. Pasahato nami makilus agad galas si torong kaku. Tuhela nami dohot guru nami. Pemasa dapat tanda sian hami hula-hulang. Ala nau dialah pelaku guru nami. Asal pasar kami mah urus ibu. Posrohan nami dipita panggilan nami todopan ide bata. Asal dia kan akan panggil. Siga gamumur mahelaku dohot buruk. Siga gamumur. Asa tubur dipakak atu tubur dohot ang tubiahan mangalakat kusima dapotan ang kapat domawakan. Bos rohanami akatang yang nabi ing. Manangnya ko kamu na sanungan kigiling nami. Ang giyak yan. Direhot tuha dia muna kalas di roha. Tugulak-lak tubusiko ibudolok itunggan tuha. Tubuhan anak tubuhan guru maho. Guru asa dengan ina tuaka sarma tuak. Walau kami seterus dohami manangnya ku kamu nasaluhun akapo para nami manang dan dia pihak mengaring anak asa gia na tutu akan dipakan jomuna ila dinongani Tuhan kamu kepadawa kaparparaan di permisi Tuhan kamu asa gue hamu lahu patuh kereon akka sudah melakukan mangil. Jadi songoni manang guru las maroham son hami akka on mahami main perwakilan di bapak do umat atik pero yang holak kami naman pasahat doni adong tutuhan di bata na bangalihot ang kelas sekolah di kita upasahat kami ulos nagadang dalas turabon sahat mapita pangeduan nami todo pangide bata torok maribur mapoparang guru songoni gadang nang akaw muruna ipat ko kunjur mandol tapian tubiah mangalaka tusima tapotan pangomoan Jadi sarsak itu rumah saat berdiam leleng mahita mangulu anggap anak tutu ipa-ipa tutuhan alahami tinggal di Tanah Tobangan do adong deba tinggal di Medan adong deba tinggal di Siatar dohonan nami mah nakurat tano-tano mah rajin bersilakungan badan tapi hela buru bar padau-dau alai tutitei hot mamas tunggungan. Sino kong timahami di hamuna para musin nami. Ala ng pasahaton nami ma ulos sumbur kami no hela nami. Bay damang ma musik na hopat musin. Dia
tulang mandar ni helami. Dela hatahom ma natulok. Oh, lunak sa ilo bi. Oh, inarak ko bi rasa. Laki na ternyata. Jadi di sini pajak hilau nama ikut ulung dari gadis dengan kemunau lima di ulung biarka berada di belakang aja Pak. Dulu Kak, aduh.